Dawb tsis nyob tiag. Niag nrad me yog lub so tsis nyob ces. Ub, lam me yog, lam me xwb. Nrau tas. Ntxawg li ntawd yog saib yog me thiab nrau, cov loj kam nrau lawm ntxawg li ntawd na. Yog me ces nws thiaj ua. Nrau txog 5 nas this lawm ces yeej tsis hais li na ho, vim rau qhov tias peb tuaj tau ob hnub no yeej tsis pom nrau li ne. Hnub no thiaj yog hnub kub no nrau tiag tiag ne. Nag ncuv yuav dlha, nag ncuv nrau pem ncuv loj heev. Tus nrad mas loj me. No heev, no heev na. Tsis ua li cas nej txav deb na, tab sis cov kab mab kas uas nws nab thib hab pib xauj cov nyuj ko los nej yuav tsum muaj xab tib thiab os. Nej yuav tsum muaj xab tib thiab os, nej txhob cia peb qw nej mam li dhia mus thiab na yog. Nej yuav tsum muaj xab tib, nej nco qab ntsoov lub hauj lwm nej nyob ko, tab sis thaum nyuj nrau li no lawm nej txav deb deb saib tau tag nrho lawm na. Tab sis nej muaj xab tib ntsia ntsoov nyuj thiab, muaj ko las nis li cas los nej thiaj maj ceev tau na. Tsam nej mus tau tauv pem ces nej yog yuav tsis nco qab ntsia cov nyuj thiab. Ntxawg ne yog tus no tseem tsis nrau ces. Lub zog tsis nyob yom, tsuas lawv ib lub zog tsis nyob lub zog. Tsis nyob mas ncuv me. Tsuas lawv ib lub zog tsis nyob. Lub zog tsis nyob, me them. Me them. Tauv kawg. Pem no ne, tsis muab yam pem koj thiab tes. Tsuas lawv ib lub zog. Twb yog tauv kawg heej nyob niag me no. Tsis yog tus me no mas tawm. Xu tiag, xu xu lawm, xu lawm. Neb tuaj nyob pem no, neb los nyob pem no. Neb tuaj pem no thiaj li. Neb nyob pem no thiaj li. Yog lub zog ces nws tod tsis nyob lauj. Yog ua lub zog mas tsis nyob lauj. Tawv kawg niag me no. Tawv kawg.